tegelikult tee väravale, aga läks õnneks see olukord. Andres Ooper ja Viikmäe ei mõistnud 11, aga pall on Terehovil. Nüüd on Ooperi käes, aga Ooper suudab nüüd üks ühe vastu minna ja ära lüüa värava on suuda! Eesti juhib seda kaotumist 1-0. Andres Ooper on viinud 58. minutil Eesti meeskonna ette. Kas tõesti on kordumas viimaste aastate märtsikuu mängud, mis siin ole Kokkareenal on peetud, kui Andres Ooper kui on mänginud, siis on löönud alati kaks väravat. Super värav, super värav. Ilusti lihtsalt läbi mängitud ja nüüd tegi Ooper Viikmäed, triblas mööda kaitsjast, läks 1-1 ja lõi palli väravasse. Ja nägite siis veel korra, et mille pärast Andres Ooper on Moskva Torpedo meeskonna rivistuses juba mitmendat hooaega. Miks teda seal vajatakse ja miks teda seal hoitakse? Andres Ooper viib Eesti meeskonna Slovakia vastu juhtima 1-0. No nii. Milline värav? Enne mängu küsisin Marko Kristalilt, mida tähendab see, et Slovakidele on löödud MM-valiksarjas üsna kiireid väravaid ja Slovakid on need kohtumised ikkagi enda kasuks lõppkokkuvõttes pööranud. Ka Viiki üks Venema vastu võib nimetada enda kasuks pööramiseks. Marko Kristal ütles selle peale, mida hiljem täna lööme, seda parem. Õige, sellepärast, et üks kindel märk on see sellest, et Slovakid nagu automaatselt isejärelikult ei häälestu, eks ole. Et mingil määral nad vajavad välist motivaatorit ja väline motivaator on siis... Ja peale löök! Ja juba on seis 1-1. Kiirelt kainestati meid sellest juhtväravast ja kas minut hiljem juba on mänguseis taas Viigis? Nii et käputäis poole hoidjaid Slovakki, kes on täna selle mängule siia Tallinnasse tulnud, saavad praegu nautida ka väravat oma meeskonna esituses. Jah, ja võt siin olukorras tuli nüüd väravahi kogenematus välja. Ta lihtsalt nii-öelda magas selle löögimomendi maha. See oli tegelikult vaikne löök sealt meeste summast ja veeres väljaku nurka. Ja värava autoriks ei keegi muu kui Marek Mintar. Jah, kuigi oli siiski hea löök kordusest. On see paremini näha, aga meeste summa oli ees ja ühe hetke jäi hiljaks ja oligi palju ära. Vaba löök jällegi Slovakidel ja nüüd tuleb Potenko mängu, aga pillab palli ja pall on väga ohtlikult meie karistusalas ja 2-1 Slovakid juhivad. No selle värava võib küll nüüd praegu kirjutada Artur Potenko arvele. Eks siis välja tulekul pillas palli ja selle kasutasid Slovakid väga oskuslikult ära. Jah, et sellisel tasemel mängimine eeldab siiski nagu mingit sellist klassi, eks ole, ja klass tuleb üks asja, tuleb kogemustega, teine on kooliga. Et... Ja number 17 värav autoriks vahetusest tulnud Lubos Raiter. Jah, mis teha? Kaitsed küll klaarisid selle esimese olukorra ära. Ja ka sealt tuli ju kohe peale löök. Jah, ja siis tundub, et Kotenko kaotas täiesti ära värava. Ta oli viiekasti külje joone peal selle asemele kiiresti väravasse nagu tagasi minna. Aga noh, noor poiss, ärme nüüd teda maa sisse ka tambi.